Buat apa tuh? Buat baik kan. Tapi orang jahat itu bawa apa tuh? Tembakan. Tapi bukan bongan. Tapi kendaraan tembakan ya. Kenapa tembakan? Tembakan itu bukan bongan. Tapi kendaraan tembakan itu kendaraan tanda tanda kiamat. Dan tanda kiamat itu tuh pintu api neraka. Ya, pintu api neraka itu kendaraan tembakan, bukan bongan, tapi kendaraan tembakan. Tembakan itu kendaraan tanda kiamat itu ada orang jahat bawa tembakan. Ya, itu apa itu? Tembakan itu bukan bongan, tapi kendaraan tembakan. Apa orang jahat itu untuk kendaraan tanda kiamat. Dan tapi kendaraan tanda kiamat itu jika pintu api neraka. Itu pintu api neraka itu nggak punya tempat tinggal. Pintu api neraka di rumah. Jangan di rumah nggak ada pintu api neraka. Tapi di pintu api neraka itu nggak ada makanan pintu api neraka. Dan pintu api neraka itu tuh kendaraan tanda kiamat, nggak ada makanan di pintu api neraka. Itu nggak ada makanan di pintu api neraka. Ada nggak di pintu api neraka? Ada makanan? Nggak ada makanan. Pintu api neraka itu tanda kiamat. Itu nggak ada tanda kiamat. Tanda kiamat itu pintu api neraka itu nggak punya tempat tinggal rumah. Nggak ada makanan pintu api neraka. Ada nggak makanan di pintu api neraka? Nggak ada. Pintu api neraka itu kendaraan tanda kiamat. Itu kendaraan tembakan, bukan bongan, tapi kendaraan tembakan. Ya, udah berani buat baik nih. Nebak umur aku tuh 31. Ya, udah berani buat baik. Yang mantan pacar kalalali, dia tinggal di Arab, Mesir. Tapi banyak kan cewek-cewek Arab yang nih mantan pacar kalalali itu kendaraan takut tembakan. Tahu tembakan? Nah, tembakan itu bukan bongan, tapi kendaraan tembakan. Ya, kemarin aku konten tuh di YouTube tuh, angka 0 lagi tuh di YouTube aku tuh di konten aku tuh konten YouTube. Jangan di konten aku di YouTube kan. Kemarin aku konten di YouTube tuh baru 0 lagi kan. Sekarang baru 0 itu orang jahat. Ya udah berani buat baiklah di konten aku nih. Itu nggak ada tanda kiamat. Ya di konten aku nih, di konten aku YouTube. Nah, aku tuh kering konten nih di YouTube kan, nggak ada tanda kiamat. Nggak ada, itu kendaraan hilangin, harus dihapus, hilang. Ya, tapi di kasih aku konten nih nggak ada tanda kiamat. Di surga, di tangan aku nih doa nih nggak ada tanda kiamat ya, nggak ada kan. Tapi kendaraan hilangin terus dihapus, itu hilang. Tanda kiamat di surga nggak ada. Tapi tembak itu kendaraan tanda kiamat, nggak hilang tanda kiamat. Itu bawa tembakan, ya. Terus udah berani mantan pacar kalalali itu kendaraan takut tembakan. Tembakan itu bukan bongan, tapi kendaraan tembakan guys, bukan bongan, tapi kendaraan tembakan. Ini apa takut? Ya takut itu untuk kendaraan apa itu tanda kiamat. Itu dimiliki pintu api neraka. Nah, pintu api neraka itu kendaraan tanda kiamat. Ya, tanda kiamat itu gak punya tempat tinggal di pintu api neraka, gak punya tempat tinggal di rumah. Gak ada makanan pintu api neraka, gak ada makanan. Tapi di surga ada di tangan aku nih doa nih. Di surga itu ada apa tuh? Ada makanan, minum, terus ada duit, terus ada cincin. Ya cincin itu undangan yang apa tuh? Di surga ada kan, di tangan aku di surga tuh doa nih ada loh cincin. Yang cincin tuh undangan ada loh. Terus apa aja itu? Jam tangan, sepatu kantor ada, terus baju jas ada, terus kas konten aku di YouTube tuh, kas konten aku tuh kering konten di YouTube nih, kas konten itu tuh, kas konten aku di YouTube, TikTok, yang di konten aku tuh di TikTok sama di YouTube tuh
Itu ada loh baju apa itu, baju Arab yang aku pakai tuh konten di YouTube ada loh, di Gurga ada loh, di Gurga yang di tangan aku, di Gurga nih, di tangan aku doa nih ada loh guys. Yang api mengendaran ada itu, ada bayangan di Gurga ya, di tangan aku doaan itu ada bayangan di Gurga kan. Itu mana dia ikuti di Gurga loh, itu ada bayangan. Sekarang mantan pacar kalalali itu ikuti bayangan. Sekarang ada aku nih cewek yang giginya ompong, kalau giginya ompong itu ada aku nih, adik nih cewek nih, ntar adik aku cewek yang itu kayak baju cewek, terus kayak gelibab kerudung, itu adik aku cewek ya. Terus kedua Ewi yang terus ketiga ada aku tuh cewek tuh ya, buat baik lah yang. Tapi orang jahat, kenapa orang jahat itu kendaraan bawa kayak bakan, bukan bongan, tapi kendaraan tembakan. Tembakan itu apa nih? Tembakan itu kendaraan tanda kiamat guys, ditintu api neraka, tanda kiamat. Tapi kendaraan tanda kiamat itu jika api itu kena kepala yang tembakan, itu bukan bongan, tapi kendaraan tembakan. Bongan tapi enggak di tembakan itu bongan, yang itu bukan bongan, tapi kendaraan tembakan. Yang tembakan itu takut, ya takut tembakan, terus takut sama bom, ya bom itu bom nuklir. Yang banyak yang kendaraan Arab yang Qatar, Mesir, ya. Sekarang mantan pacar kalalih dia tinggal di Arab, Mesir kan. Yang bawa tembakan, yang Mesir kan bawa tembakan, yang cowok bawa tembakan. Tapi cewek ini takut, cewek itu mengenal takut tembakan. Banyak ya, cewek-cewek Arab nih, Qatar, Mesir kan. Masih banyak kan. Sekarang baru 2006, sekarang 2 hari lagi kan, 2 hari lagi tahun 2007 nih, nanti aku udah kerja di kantor gedung tinggi kan. Gedung itu kantoran ya. Mudah-mudahan tahun 2007 ini nanti aku udah kerja di kantor, bos kantor kan. Aku juga laptop itu gak putar kan, juga bos manajer. Yang bos manajer itu bos kantor kan, bos tinggi kan, bos kantor itu tinggi. Sekarang baru 2006, nanti 2007 kan. Sekarang 2 hari lagi kan 2007, nanti aku udah kerja di gedung di kantor yang nanti aku kendaraan bos kantor yang laptop itu akuter kan. Laptop itu akuter tuh, yang laptop itu akuter itu gabungan rumah pabrik. Yang pabrik itu gedung kantor, yang gedung kantor itu tinggi lah ya. Mudah-mudahan ini buat baik lah untuk doa nih, mudah-mudahan ini buat baik untuk Allah ya. Untuk Allah itu Allah adibah mikalam, mudah-mudahan Allah buat baik ya. Buat baik itu mantan pacar kalalali, buat baik yang adik aku cewek ya. Buat baik ini adik aku cewek nih, buat baik ya. Tapi orang jahat itu enggak takut tembakan, takut lah. Tembakan itu bukan bongan, tapi kendaraan tembakan. Nah, tembakan itu kendaraan tanda kiamat, dimiliki pintu api neraka. Ya, pintu api neraka itu tanda kiamat. Itu ya, pintu api neraka itu enggak ada enggak punya tempat tinggal rumah. Ya, enggak ada makanan di pintu api neraka. Enggak ada makanan. Ada enggak makanan di pintu api neraka? Enggak ada makanan. Ada tuh di Gurga nih, di tangan aku nih doanya ada di Gurga. Ada makanan, minum, ada duit, terus ada baju Arab yang aku pakai tuh. Konten aku di konten YouTube, kan? Konten aku di YouTube kan? Konten YouTube, konten TikTok, ya itu konten aku tuh ada tuh baju Arab ya, terus dari sepatu kantor ada loh. Terus ada cincin undangan ada loh di tangan aku nih Gurga ada loh. Yang api ada jam tangan ada. Yang mudah-mudahan buat baik, yang bukan orang jahat. Orang jahat itu bawa tembakan buat baik. Mantan pacar kalalali
buat baik adik aku, urus kedua Ewi, urus ketiga adik aku cewek gitu ya. Urus kedua itu Ewi, urus ketiga adik aku, urus pertama itu mantan pacar kelalali, urus kedua Ewi, urus ketiga adik ya. Adik aku tuh cewek, ini adik aku tuh cewek, gigi ompong itu adik aku ya. Mudah-mudahan buat baik lah ya, mudah-mudahan tetap aku beneran kuat, jauh mudah-mudahan kuat, mudah-mudahan Allah buat baik itu Allah habibah kelam, mudah-mudahan Allah buat baik, mudah-mudahan doa ini itu nggak boleh ditinggalin doa, mudah-mudahan buat baik untuk Allah, mudah-mudahan Allah buat tetap ya. Mudah-mudahan ini kan aku udah tua ya, kan aku udah tua banget ya. Doa itu gak ada tanda kiamat yang di tangan aku, doa nih gak ada tanda kiamat. Tanda kiamat itu harus hilangin yang harus dihapus, yang hapus itu hilangin itu di gurga, dia gak ada tanda kiamat itu beneran hilang, beneran hapus hilangin itu yang di gurga kan, di tangan aku di gurga juga ada tanda kiamat. Tapi tembakan itu Qatar sama Mesir itu beneran bawa tembakan ya, tapi banyak bendera Arab guys ya. Terus Iran nggak apa bawa tembakan ya, nggak apa Qatar bawa tembakan enggak, yang tembakan itu bukan bongan tapi kendaraan tembakan. Nah tapi tembakan itu bongan itu gak ditembakin kepala, yang kepala itu tembakin, yang tembak itu tembakan bongan itu gak juga kepala, tapi tembakan beneran itu kena kepala aku meninggal yang. Tapi ya mudah-mudahan mantan pacar kelalali itu beneran takut sama tembakan yang, tembakan itu bukan boman tapi beneran tembakan yang, tapi takut sama bom yang, bom itu bom nuklir itu beneran takut yang. Mudah-mudahan kenapa orang jahat itu betul beneran bawa tembakan, beneran tanda kiamat dimasukin pintu api neraka. Tapi di pintu api neraka itu gak ada makanan, gak ada. Nah pintu api neraka itu gak ada tempat tinggal. Nah rumah gak ada tempat tinggal, pintu api neraka gak ada tempat tinggal ya. Tapi di pintu api neraka itu gak ada makanan, gak ada makanan itu ada di gurga kan, di gurga itu ada makanan minum yang ya. Mudah-mudahan buat baiklah di gurga itu nggak ada tanda kiamat, nggak ada, harus hilangin, hapus, yang hapus itu hilangin ya. Mudah-mudahan ini nggak apa Allah habibah kalam itu, Allah nggak mau di gurga itu nggak ada tanda kiamat itu, kendangan apa itu hilang, yang hilang itu ya hapus, yang dihapusin, yang api hilangin itu ya. Tapi kendaraan di gurga itu kendaraan gak ada tanda kiamat, tapi di gurga itu gak ada tanda kiamat. Tapi di pintu api neraka bawa tembakan, tapi tembakan itu tuh gabungan, tapi tidak ada tembakan. Yang tembak itu tuh apa itu orang jahat kan. Kenapa orang jahat itu kendaraan bawa tembakan yang dimasukin pintu api neraka ya. Pintu api neraka itu aku tuh bawa apa tuh tembakan itu tuh gabungan, tapi kendaraan tembakan itu dimasukin pintu api neraka itu gak punya tempat tinggal rumah, gak ada makanan di pintu api neraka, gak ada makanan ya. Mudah-mudahan ini buat baik untuk Allah habibah kalam, mudah-mudahan Allah habibah kalam, mudah-mudahan Allah buat baik. Doa nih udah adik aku cewek tuh, aku adik ini kan, karena aku adik ini dan aku adik ini, aku anaki, mudah-mudahan aku adik ini di gigi ompongku adik aku kan, adik aku cewek tuh, aku pakai baju cewek itu adik ini ya, aku adik ini, aku anaki yang. Mudah-mudahan ini buat baik lah untuk doa nih yang, doa itu buat baik untuk Allah itu Tuhan yang, Tuhan itu Allah habibah kalam, mudah-mudahan Allah buat untuk janji Allah jalan buat baik untuk doa ini. Bukan orang jahat, tapi orang jahat itu kendaraan tapi itu tembakan ya, tembakan itu gabungan, tapi kendaraan tembakan
Ini beneran tanda kiamat. Jadi membawa kembaran itu tanda kiamat. Pintu api neraka. Ya, pintu api neraka itu gak ada apa. Tempat tinggal di rumah, gak ada makanan. Nah, pintu api neraka gak ada makanan. Tapi gak punya tempat tinggal pintu api neraka. Wah, mudah-mudahan ini buat baik lah untuk Allah ya, untuk Allah Habib Muhammad Kalam. Mudah-mudahan Allah Habib Muhammad Kalam, mudah-mudahan Allah buat baik doa ini. Mudah-mudahan Allah janji Allah buat untuk tahun depan ya, mudah-mudahan Allah buat